Bonjour. Bonjour. Le thème de notre leçon, c'est savoir exprimer son opinion sur n'importe quel sujet, mais aujourd'hui sur la France. Тэма сённяшняга занятку — разважанне знакамітых людзей аб Францыі. Настаўніца Тамара Ільяшэвіч у краіну Манэ і Паскаля закахалася яшчэ ў юнацтве, калі чула па радыё песні Эдыт Піаф. Тады, расказвае, не верылася, што нават пабываю ў Пятай рэспубліцы. Мара Тамары Рыгораўны не проста споўнілася, ёй давялося нават пабываць у ролі настаўніцы аднаго з французскіх каледжаў. Зараз любоў да адной з самых рамантычных моў свету яна прывівае сваім брэсцкім вучням. В школе очень-очень давно. Уже у меня были мои выпускники, и даже их дети были, и даже уже выпустились. Всегда есть дети, которые любят язык, которые хотят, которым это интересно. La bouillabaisse, la majorité de fromage. Ah oui, je sais que le français. Адзінаццацікласнікі Міхаіл Пракурат і Ганна Рабчук узгадваюць любімыя стравы французскай кухні. 2 гады таму школьнікі дэгуставалі іх у выкананні саміх французаў, калі ездзілі па абмене ў Шэрбур. Мы туда поехали на неделю, чтобы пообщаться с французами. Мы ходили вместе с ними в школу, жили с ними в семье. Сначала, конечно же, был языковой барьер, потому что страшно общаться, но после, спустя несколько дней, начинаешь замечать, что все лучше начинаешь понимать, все лучше начинаешь говорить на французском. Это большой опыт. І для Ганны, і для Міхаіла выбар білінгвістычнай секцыі стаў лёсавызначальным. Будучыя выпускнікі плануюць стаць перакладчыкамі. Гэтыя ж васьмікласнікі толькі пачынаюць вучыць французскую мову на паглыбленым узроўні. Мне очень нравится французский язык, ну, мне нравится культура Франции, ее песни. Также у нас добавился новый предмет с поступлением, это экономика Франции. Мы ее изучаем на французском языке, также очень интересно. Білінгвістычны профіль у школе ўжо 11 гадоў. Зараз па ім займаецца 116 хлопцаў і дзяўчат. Галоўны прынцып — двухмоўя. На двух мовах вывучаюцца ўсе прадметы. Это, во-первых, интерес с их стороны. Это совсем другое отношение к предмету. Они больше видят, они больше общаются. И потом наша школа вообще особенная в нашем городе, потому что для наших детей ничего страшного, они общаются с послом Франции, задают ему вопросы. Атташе по сотрудничеству в области языка очень частый гость. Да гасцей з Францыі ў школе ўжо прывыклі. У мінулым годзе, напрыклад, сустракалі французскую прынцэсу Таню де Бурбон. Можно назвать даже нашу школу маленький, это островочек или уголочек Франции, потому что здесь все пропитано французским языком, французскими мероприятиями, и ребята это очень нравится. Но вместе с тем мы знаем, что мы должны ценить свою культуру. І гэта ў 15 школе лічаць галоўным сакрэтам поспеху. Яўгенія Мароз, Раман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».